yawg, cov neeg nquag li yus no mas ib ruam los tuaj mus tom Nkaj Chom tsev, ob ruam los yeej khaws tawm tuaj mus tom npawg Nkaj Chom tsev. Ntshe yus tuaj heev ntshe npawg Nkaj Chom cav nco yus thiab. Hnub no kuv mus tod kuv sim mus hais lus txhiaj txhais rau npawg Nkaj Chom twv saib. Yog nws tseem twv tsis tau thiab no ces kom nws muab nws tus poj qaib tua noj kiag xwb ntag. Nco lawm ntag lauj. Tuaj ib hnub no sab kawg thiab, sim hu ib txoj nkauj mloog saib. Khov qa nrog mam li hu. Khov qa nyuaj tag npaum no. Dab tuag li kuv no, yog koj tseem nco, ces yog ruam lawm. Muab kuv pub rau koj pog koj yawg nkawd, nkawd twb tsis ntsia, cas koj nco nco koj ho o o txias. Tseem ua ntso thiab tiag. Zoo nkaus yuav txog suab. Npawg Nkaj Chom, puas yog tias kuv tuaj ntawm koj heev es koj nco nco kuv es koj thiaj nyob tib tug ntsoos kho siab ntsuav li koj na? Koj nco kuv los? Kuv twb tuaj lawm. Hnub no kav tsij nrog kuv sib ntsuas tswv yim seb koj yuav yeej los kuv yuav yeej na. Hnub no kuv mus kawm tuaj lawm tsis zoo li txhia zaus lawm os. Niag Nkaj Chom no tuaj txhua hnub ib tuaj hais ib co lus tsis muaj lub muaj los nkaus, lus dab tsis yog lus dab, lus neeg tsis lus deeg li tseem tuaj txog ntawd thiab. Hnub no ntshe yuav kawg poob rau nws thiab los tuaj hais lus hais li ntawd xwb kuv tsis nkag siab nws cov lus li na. Poob los tseem tau them nws thiab, lam pom nws lub ntsej muag dhau li. Ib hnub no mas tuaj ntawm luag mas tuaj txog kauj twj lwj los yeej tuaj li tej niag phom loj ntawd na. Tuaj ces los pem no phom loj. Tshav kub kub li, kav tsij los zaum pem no mam li tham. Kuv yeej paub lawm tias koj nco nco kuv lawm kawg. Koj hu los kuv yeej yuav los, koj tsis hu los kuv yeej yuav los los mas.